Otto otto somoy pele magen hiyongot jana, hiyongot jene Buddho bondona gorana. Haron ami olode Buddho dhormo nitto nitto jei no parileyo maje moddhe jekke somoy pai sekke jana. Hiyongan olode ama sittun balok dur durot, ama ittun jade prai 1-1.5 ghonta lage garit guri jele. Senotte olode ami nitto nitto ei no pari. Judi hai odo nitto nitto ei parlongun, te ami olode ma loi maje moddhe Angosse Purnima lokke eji, maje ekbar ba dibar, ar maje moddhe olode 2-3 maje te ekbar ejana oi sidikken. Te jekke eji sekke gome dale age bor Buddho mondirbo siyot ene Buddhobore bondona guri gurai ami sero hitte bot gajo agede siyot pak hei, je jedokkon pakke pare ai, tin pak, sat pak, pach pak sikken gurinei. Te iyot ele magen olode hub monan gom lage, ekkere santo oi, niribili poribesh. Iyot ele magen emon gom lage, gai gai monani harap theleyo iyot ele magen monani gom oi jai oi. Ami iyot pak hei pore porai Buddho bondona guri gurai ami aro ekkere jibot aro ekko jekkene iye oi Buddho mondir age siyot jebong. Mane iyot olode ibe barendi thaidi Buddho murtibo, te se pore huredi olode ekko sotto age, te se hure ekkere hiyongan. Iyot olode bhantegune bondona goronni, belle ole bhante soromon ene bondona goron. Ei iyan olode mane sal de Buddho murtibo ai, ubo olode sal sara, ibe olode sal de. Iyot ene bohut manuj olode bondona guri gurai olode babona goron, mane meditation goron. Te ami olode ma loi hakkon meditation guribatte. Ma olode ready or, muiyo ready ongor, te ready obar agede ekka guri video guri rorong. Iyot olode ami hakkon meditation guribong, meditation guri gurai jekkon pari te ami jebongoi lare guri. Ami olode jiyot jiyot Buddho bondona guribar batti dibar di pureye, te ikko olode amar meditation guribar pala. Ui undi je dega jar siyottun ani unai olode toledi beje pare, haron toledi olode iya do thanda do bej gurine, te thanda hene te olode bojode maje moddhe somossa oi, senotte bujibatte siyani iyani thoi don. Te hub dol, se haman hub dol gocchon, jigune gocchon, jigunor iyai gocchon, se haman ekkore dol perfect oye. Ar ei temple-ot jekkene ebong Mahabodhi Buddho Viharot jekkene ebong mottun gom lagede niribili, sob saide gom lagede niribili anotte. Eto niribili hobar noi. Bek manuchun je edo sat iyot niribili guri mane boi thei pare, tor judi hissu mone no hoi boi thei paribe. Te ami Buddho bondona ar por olode meditation guri gora baredi nigillegi, baredi nigilinei iyan ekkena beresir. Mane hub dol je dangor age, iyot olode balukko posa lega pora sigonni, mane student agon, soromon guri lega poronni, jemon ama sittun jidu jidu Changma agon, sittun ejon Tripura, Mizoram, Arunachal nana jagattun ene idu olode lega pora sigon. Te iyan je sujog subida oye siyano bohut noi ni, ami Buddho dhormo henette mane proud feel gurine hoi parong, ami Buddho, Buddho iyat ene edikken guri judi chance panan, edikke guri sujog panano bohut, edikken guri ek dagi puribar sadonneyo puri no patton. Hitte tarar olode baggot nei, te igunor ole baggo age. Senotte mui maje moddhe ele hi gorong, tarare tenga peledi jang, haron tarayo bap ma sari, attiyo hudummo sari thanni ei sedekken. Te ibe olode getto. Maje moddhe jindi sindi punyo gorana dorkar mui mone gorong.